Za 600 metrów skręć w lewo. Za 200 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Zjedź drugim zjazdem. Za 600 metrów skręć w prawo. Za 200 metrów skręć w prawo, a następnie przygotuj się do skrętu w lewo.